Peb tua ntses na, hnub no hnub ob na, hnub peb tua ntses na. Peb tua puag, sib pom ib tug los no, ob tug no ob tug nqi. Peb tuaj txog nram Nab Toos thiab Nab Neeb sib tshuam na. Sib pom ib tug los na. Ntses coob kawg na. Pom ib tug los lawm. Nqa kiag hnab tsaj tuaj ntim lawm. Tib pliag lawm ib qab hnab tsaj. Khiav khiav pem no lawm, ntshe khiav pem no tas lawm, khiav pem no. Dej mas ntshe tiag na. Ob yawg nyob pem ub no thiab. Peb yuav tua qhov no mus rau puag pem na, rov qab tua nce mus rau puag pem so na. Yog Nab Toos thiab Nab Neeb sib tshuam puag nram ub lawm na. Puag cov ntoo loj puag nram ub lawm. Thaij rau niag tim no ces tias niag tim no yog A Nus Lav na, nws tab tom zov peb tua. A Nus Lav coj peb tuaj tua ntses na. Tsaus ntuj mas muaj cov loj, tsaus ntuj, cov me ntab nrad. Cov me nyob puag nrad lawm. Pom peb tug los no lawm, ib tug thiab, sib tug ib sib tug los. Pawv tas li lauj. Tib co xes xes xwb. Kav liam, ib pliag nws xeev tas os. Los lawm, los lawm, los lawm, txhov kiag. Los los los. Laib kiag thiab.